Servisio Edukashon Hogar i Salú den bo kas. Sí, un programa edukativo ku lo inspirá i yuda bo den tur área pa bo por tin un salú optimal. Sintonisá nos tur djarason mainta riba nos página di Facebook i tambe via di Radio Delta 92.7. Kòrda, no lubidá, tur djarason mainta di dies or pa diesunor, Servisio Edukashon Hogar i Salú te den bo kas. Un felis, felis meinta, radio oyente. Mi kier a extende na cada un di boso con a bai cu boso dia te cu awor, con a bai cu boso siman. Tur cos a cana manera mester ta? Ok, si e no a bai manera mester ta, nos ta sòru pa e biaha e bai mas mihó ainda. I awe, Servisio Edukashon Hogar i Salú den bo kas tin un tema sumamente, sumamente interesante un bia mas pa kompartí ku boso. I ami, Diomari Mauricio, lo ta e persona ku lo bai amplia riba e tema aki. Abo ku a yega di promé bia eigenlijk bo a skucha nos, bo no sa di ke se trata. Servisio Edukashon Hogar i Salud ta un fundashon internashonal di kual nos ta pasa kas pa kas, nos ta duna charla i tambe programa na radio. Dus awor aki nos ta mas serka di bo. Si abo ku a skucha nos den vários siman kaba i bo ta interesá di sa mas informashon di nos, Bo ke sa tur lokual nan ka wòrdu papiá, e frutanan, e bèrduranan, òf e materialnan ku nos a bin ta presentá, bo ke pa amplia mas riba esei, bo por forma bo grupo òf abo mes personal, di kual nos por duna bo mas informashon di esaki. Dus bo por yama i tambe app si bo ta deseá di esaki. Òf si bo tin kualke pregunta òf ke sa algu tambe bo por hasi esei riba numbernan di sinku 21 24 93, sinku 21 24 93, anto tambe bo por manda app via seis seis tres sero tres 31, seis seis tres sero tres 31. I oyente mi tin algo di bisa bo. Awor aki nos tin nos nos kantor tambe na plaza, plaza riba, pues ora bo sali por ehempel na e borchi di bus, ora bo drenta e prome e prome nos bisa e prome porta, asina bo ba fo'i bus, Neinana bo ta drenta hisa bo kara bo ta mira e bòrchi di Servisio Edukashon Hogar i Salú. Pues bo por pasa einana, nos a kaba di habri un ofisina einana, di kual bo por pasa i tur djarason bo por pasa ku e bo preshon, pero tambe bo por chèk bo suku. Pues oyente, abo ku kisas bo ta den e área ei durante di e simannan, Of riba den e dianan ei bo por pasa enton bo por wak e materialnan pero tambe si bo ta desea di kue bo preshon di tur eseinan bo por pasa libramente inana te awor aki djarason bo pasa meinta anto pa por hasi e parti ei. I mes momento mi ke invita abo oyente pa Yama un persona, yama of app un persona, invit'é tamba pa e por skucha e tema sumamente importante ku nos lo bai trata awe. Abo ta puntra bo ta kiko e tema ta pa mi por kompartí? Mi ke sa promé ku mi share. Ok, e tema ta di, mi ta duna bo un hint. Tin algu ku hopi bia ora bo bisa un persona, bo sa bo tin ku stòp di hasi esei, bo tin ku stòp di komele, bo sa ban manda esei òf lag'ele para. Anto bo ta haña komo kontesta, no, ami no por, ami no sa kon hende por kome sin e kos aki, mi no sa kon hende por. No, oyente, nos ta papiando di banana asá, ban di kuminda. So bibia, ora bo papia, ora bo tene nan bisa, ami no por kome mi kuminda sin mi banana asá. No, nos ta papiando di banana asá. Awe nos ta bai toka un parti, e ta hopi amplio, pero nos lo bai parti, òf nos lo bai kue un parti chikitu, kual ta karni. Nos karninan. Karni, kiko, kiko ta hasi, kiko ta e proseso promé ku mi a, ku mi tin'é den mi tayó òf promé ku mi kushin'é? Kiko ta e proseso ku tur e, tur esakinan ke la pasa ku awor ami tin'é pa mi bai kome? Pues, manda e app, yama e persona i share tambe riba e Facebook page ku hendenan ku abo konosé, asina ku por bai skucha mas amplio kiko nos ta ban trese. pa ku e parti di karni. Pero promé ku nos bai inana oyente i tanten ku bo ta bezig, um, tanten ku bo ta bezig ta mandando e message, app ku tur eseinan, nos lo bai um, bai pa nos sponsornan. Aktualmente kual ta e poder di alimentashon? Un di e gran sekretonan di salú bo ta hañ'el den alimentashon saludabel. E alimentonan por prevení i kura enfermedatnan, pero tambe nan por provoká nan. Deskubrí kon pa kambia pa un mihó estilo di bida ku e poder medisinal di kuminda. E buki di Dòkter Jorge Pamplona Roger ta un manual di nutrishon di mas ku treshen página ku ta analisá e distinto enfermedatnan i kua ta alimentonan rekomendabel pa prevení òf kura nan. Dòkter Pamplona a realisá un estudio sientífiko di alimentonan benefisioso pa e kurason, e ardunan, wowonan, igra, kutis, e aparato urinario i e órganonan prinsipal ku kurpa humano tin. E buki tin tabèlnan ku ta kompará i indiká kua ta e kumindanan ku nos mester oumentá òf baha pa kombatí insomnio, depreshon, strès, doló di kabes i otro aflikshonnan ku ta debí na nos bida di awendia. Kada kuminda ta wòrdu presentá detayadamente ku su komposishon di vitamina, proteina, mineralnan, inkluyendo práktikanan i resetanan ku ta fasilita e preparashon i ta yuda nos na e mihó manera pa kome nan i di akuerdo ku nos nesesidatnan di kurpa. E obra ta inkluí un gráfiko ku e kantidatnan diario rekomendá i kua ta kumindanan ku ta prevení e diferente tipo di kanser i tambe enfermedatnan di sirkulashon, diabetis i gordura. E poder medisinal di kuminda tin un kontenido di enfermedatnan i kumindanan ku ta fasilitá e búskeda di e temanan ku mas bo ta interesá den dje. E salú di nos famia meresé un buki ku e karakterístikanan aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Si oyente, nos por a caba di scucha un di nos sponsornan, e poder medicinal di alimentacion. E manera e ta bisa, manera e titulo ta bisa, e poder medicinal di alimentacion. Y netamente, manera bo san bin ta scucha, e material aki ta scribi pa Dòkter Jorge Pamplona Roger, un dòkter cu a studia aparato digestivo, di cual den su estudio mas di binti aña a bin mustra con cada organo of cada parti di bo curpa tin un fruta y un berdura cu por cura y tambe cu por haci tratamento cune. Y netamente awe oyente For di e material aki, cual ta e, nos bisa, e tres tomonan, nos lo bay saca informacion. Bo a bin ta scucha caba anteriormente con bo fruta of bo berdura den bo cas, den bo hogar, con bo por haci tratamento cune, pero tambe tin e tomo tres cual ta siña bo awo con pa cushina, dus con pa cushina pa Kada un malesa, bo, por ehèmpel, da mi duna un ehèmpel, e hende ta sufri di e problema ku kurason, parti meinta kiko hende ki por kome, parti mèrdia, parti atardi, ke por kome, un variashon. Dus, segun e malestar ku bo tin pa ku e órgano, kiko, ki kuminda bo tin ku kome i tambe un kos bon ku e ta mustra bo tambe ki otro órganonan e kuminda ei ta benefisiá i dikon. Anto si kualke kos hopi bia bo ta haña ku lokual ku abo por kome, otro hende no por kome pasobra e ta sufri di ekis malestar. Esei tambe Pamplona Roger ta highlight, e ta duna bo un atvertensia riba e parti ta aki, pero tambe ta duna bo un konseho di un chef kòk pa ku e reseta ei. Pero, awe nos lo bai trata for di e tomo number uno. Mirando ku ta tres tomonan ta, nos lo bai saka e informashon awe for di e tomo uno. E ta mustra bo sensia di alimentashon. Dus tur lokual ser humano ta usa, pero te den su profundidat. Ke men hopi, hopi, hopi mas. amplio. I manera a bin ta bisa boso, kere boso a manda e app, manda e of share e Facebook page, boso lo a yama e persona tambe pa ku pa por skucha kiko ta lokual ku nos lo bai trese awe. Pero oyente, manera bo a bin ta kustumbrá, tin algu ku promé ku nos kuminsá ku nos ta elaborá den dje, kual ta e palabra di dia. I e palabra di dia di awe, nos a sakiel for di Génesis 9:4. I e ta bisa, Solamente boso no mag kome karni ku su bida, esta su sanger. Mi ta lesa 5 mesora, I siguramente lo mi eksigí boso sanger di bida, for di tur bestia lo mi eksigí esaki, i for di tur hende, for di ruman di tur kende, tur hende lo mi eksigí e bida di e hende. Ora bo tende e parti aki, bo ta puntra bo mes, ok, komiendo òf e parti di karni, kiko esaki eigenlijk ke purba di bisa? Pasobra Dios a duna nos un manual di kual tur kos, tur, pero tur, tur kos, kisas bo no ta kere, pero tur, tur kos e ta splika bo den e manual aki i tambe el a mustra bo den e parti di e karni, dus e karni anto ku e sanger. Pues awe oyente lokual ku nos lo bai para ketu riba dje ta karni. I manera m'a bin ta splika kaba, nos ta sak'é for di tomo unu, kapítulo 14, e parti di karni ta asina profundo, dus e ta mustra bo en detayes, e ta hopi hopi amplio i di kual lo no por bai hasié den solamente un, nos bisa den un ora, pero nos lo bai saka e partinan importante ku por yuda abo i por konsientisá abo tambe. I aki nana na página na página 263 i e tomo unu e ta bisa, Karni posiblemente ta e mas kontroversial di tur produkto di alimentisio. Pa nan e ta parti di e dieta, dus pa hopi hende e ta parti di e dieta ku nan no por imaginá biba sin dje. Pa un otro hende e ta un disgustu òf un nausea di tal grado ku nan ta ku nan nunka lo but'é riba mesa. I Pamplona Roger ta bisa kinanan, tur dos gruponan tin nan rason pa sinti di e manera aki. Ta nesesario pa respetá e punto di bista di tur dos. E ta bisa kinan tambe e debate por simplemente bisa un pregunta di smak personal si e no ta pa echo ku un masa di kresementu di konsumo di karni na sosiedatnan parti west, e ta mustra kinan, tur dos tantu humano i e planeta ku nos ta biba ariba. Akinan ta mustra bo den e parti di e revolushon den dékada 19 e konsumo di karni tabata hopi limitá den paisnan west, ku eksepshon di ku eksepshon di e regionnan friu i ku tiki vegetashon. Aktualmente, sinembargo, karni a bira algu ku nos ta pegá na dje ke men den nos dieta. E kambionan di e hábito di e dieta a trese e konsekuensianan aki. Konsumidó disponé un subimentu notable den vários malesanan. Dus e konsumidó, awor aki bo por mira ku a bin ta disponé un subimentu notable den vários malesanan, partikularmente esnan kardiako, ke men kardiovaskular i tambe reuma i tambe vários tipo di kanser. E animalnan mes ta sufri mas malesanan dor di e kondishon pober di kual nan ta wòrdu lantá i tambe nan ta biba den. Tin di e malesanan ta wòrdu transmití, e malesanan aki ta wòrdu transmití pa humanonan. I e medio ambiente ta afektá p'e nesesidat di semper oumento i satisfasé e demanda pa karni den e paisnan riku. I awor e bisa i e impakto aki a wòrdu lagá den e paisnan mas pober. Awor aki nan nan Pamplona Roger ta duna un notifikashon kiko eigenlijk ta karni i su e produktonan di karni. Aki nan ta splika karni ta e muskulonan di animal usá pa un kuminda pa hende. Pa ekstenshon e ta inkluí tur e strukturanan ku ta forma e animal su karkas. E karkas ke men e e parti di e kurpa. E ta mustra kinana ku e tehido ku ta rondona e múskulo manera wesu, kartilahe, kueru, vèt. E nervionan, e ta mustra e arterianan, e benanan, e vezelsnan, vezelsnan linfátiko ku semper pa ku ta kompañá e múskulonan. Oké, awor Cliente hopi bia nos tin nos tin e tendencia cu ya nos a custumbra di lanta ta come esaki den cas. Pero kico eigenlijk ta awor aki actualmente, mi no sa si abo ta para ketu di e proceso cu a tuma lugar prome cu bo bay Promé ku bo bot'é den bo tayó òf kushiné, bo sa kiko ta e prosesonan ku ta pasa eigenlijk promé ku el a yega serka bo? Awor, kinan e ta mustra? Kinan e produkshon di karni. Na página 264 e ta mustra ku for di na momento ku un animal ta kla pa mata te na momento ku e karni ta kla pa kome, tin un seri di proseso kompleho ku ta afektá e produkto su kalidat i e e konsumidó su salú. Ta importante pa komprondé e proseso aki kual ta konsistí den tres fase básiko. E ta mustra e matansia, dus kon nan ta mata e bestia, e ta mustra tambe e e lokual ku ta wòrdu yamá rigor mortis, Rigor mortis ta na momento ku despues ku mata e bes e proseso i nana, anto tambe ta mustra ki nan envehecimento, dus aki nan tin e aging, dus despues di e proseso di rigor mortis. Aki nan ta mustra ku matansa, e manera ta kon e animal ta wòrdu matá, tin un efekto importante riba e siguiente kalidat di karni. Ta importante ku e animalnan ku ta yega na e kas di matansia, dus kaminda e ta wòrdu matá, kaminda e ta tuma lugá, yega sosegá. Ke men ora e yega, e tin yega sosegá. I ku nan ta eksperensiá tiki strès posibel promé ku nan wòrdu matá. Esaki oyente den nos tempu djawor esaki ta tuma lugá? Pues e ta mustra ki nan tambe e karni for di animalnan ku ta di strès ta mas fásil pa afektá ku bakteria i komo resultado ta mas pa kambia den e manera daño pa salú. Rigor mortis, aki nan ta mustra algun oranan despues di morto e karni di tur animal, animalnan ku ta kontené e parti di e skelet ku e sistema nervioso, e ta mustra esei ta tuma lugá enanan, e ta mustra ta bira duru i infleksibel dor di e proseso konosí komo rigor mortis. Aki nan ta mustra na e parti kual envehecimento, ke men e parti ku ta tuma lugar despues di rigor mortis, kual ta aging, e ta mustra e kantidat di oranan òf dianan despues di e komienso di rigor mortis. E ta kuminsá disparsé. I e punto optimal di e konsumo di e karni ta varia segun e animal i e spesie di e animal i tambe e temperamentu di e medio ambiente. Awor, bo a kabi skucha tur e partinan aki. Oyente ba para ketu ku kon nos mes ta bibando aktualmente den e tempu di awor aki? Laga nos ta sinsero, nos kada un ta bibando bou di strès, un kantidat di hende ta biba bou di strès inmenso. Awor oyente, bo tabata sa ku e animal tambe ku, òf e karni ku bo ta bai kome ei, e animal ei tambe a wòrdu matá dor di strès. Bo sa den kuantu strès e animal aki ta pasa? Pa bo por haña mas informashon, promé ku nos bai pa duna i amplia riba e parti aki, nos lo bai den un break. Nos lo bai na un di nos um, materialnan, un di nos sponsornan, cual ta Curpa Saludabel. Skibí pa Dòkter Jorge Pamplona, dòkter i sirujano renombrá internashonal, outor di vários buki di salú, Kurpa Saludabel ta un guia práktiko pa siña kuida i mantené nos kurpa den e mihó kondishonnan for di e kabeinan te na e pianan. E ta inkluí indikashonnan pa stimulá i fortalesé mente, ehersisionan pa mehorá bo bista, informashon pa bo prevení kanser di pechu i otro tipo di kanser, rekomendashon pa kuida e prostat, Ta mas ku treshen página ku bo tin di sa tokante di e kurpa, splikando ku detaye e funshon i struktura di kada órgano i sistemanan ku ta form'ele. Kurpa Saludabel ta kontené investigashonnan sientífiko di mas resien ku ta yuda prevení diferente enfermedatnan. Ademas e ta inkluí kon pa alimentá mihó kada órgano, tratamentu p'e problemanan importante di salú presentá stap pa stap den forma práktiko i ilustrá ku koló. Yabinan pa interpretá e síntomanan ora ku algu no ta funshoná bon i ki ora bo tin di bai dòkter. Kurpa Saludabel, un guia práktiko ku ta kontribuí pa mehorá bo salú i kalidat di bida. E ta inkluí un kontenido amplio alfabétiko pa bo haña e temanan mas lihé. Un obra di kalidat haltu ku kaf duru, papel resistente i kompletamente kosé pensá pa keda den famia pa hopi generashon. Invertí awe den e patrimonio di mas balor, bo salú. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Oyente, bo por a caba escucha na un di nos sponsornan cual ta Curpa Saludabel. Curpa Saludabel tambe ta un di e materialnan skibí pa Dòkter Jorge Pamplona Roger di cual ta mustra bo cada organo di nos curpa, con e organo aki ta hinca den otro, ke men con e ta mustra bo e anatomia di e parti di curpa, pero tambe kiko ta locual bo tin cu haci pa cuida e parti di curpa, Pero tambe na momento ku bo haña bo ku malestarnan, kon pa deal ku nan pero na un manera òf na un base natural, usando hopi bia awa i tambe yerba. Awa, dus hidroterapie, pero tambe yerba, pero tambe depende kua, nos bisa kua ta e areanan di bo ku bo tin problema kuné, ta mustra bo por ehèmpel ki jus natural bo por traha di bèrdura, kiko bo por usa, por ehèmpel siboyo, Dus e ta mustra bo tur e partinan aki den e material ku yama Cuerpo Saludabel, na ingles Healthy Body. I awor ei oyente nos por a kaba di skucha e partinan ku a wòrdu trosé di e proseduranan di kual e E karni ta pasa dor di dje òf e animal ku tur eseinan. Oyente si bo tin kualke pregunta òf pa ku e materialnan ku nos a bin ta pasa promé, mi ta rekomendá bo bo por yama 521 24 93 òf bo por app via 663 03 31, pero tambe bo por laga un mensahe riba nos página di Facebook SCAS. Bo por like esei tambe SEHS den bo kas. Bo por like esei, anto bo por duna bo bo komentario tambe pa ku e parti di e tema, pero tambe temanan anterior ku bo a bin ta skucha. Oyente, mirando den e tempu aki, nos a bin, òf hopi di nos, mayoria di nos, ta deal ku strès. Mayoria i mayoria di nos ta deal ku strès i ora e strès ta bira ansiedat òf strès ansiedat e ta bai bira te depreshon. Awor bo por imaginá bo e lokual ku bo ta komiendo ei tur dia, bo sa dor di kiko e besi tambe a pasa promé ku el a wòrdu matá, e tambe a pasa den un proseso di strès. Anto e parti aki Pamplona Roger tambe ta splika for di dje. Na página 269 e ta bisa strès den e animalnan ta afektá e kualidat di e karni. E ta mustra ku na un signifikante estado e efekto perhudisial di karni ta dependé di e dieta i kondishon Ke men kondishon di e bestia, des ora e tabata bibu, ora e tabata na bida, di e animal dentro di su bida, asta e dianan i e oranan final ta muchu mas mayor ku influensha ku e ta mustra, ku e ta mustra riba e, nos bisa, riba e animal. E animalnan elevá pa karni ta sensitivo, nan ta hopi sensibel na strès. kual ta partikularmente intenso durante e transpòrt na e lugá kaminda e matansa ta bai tuma lugá i na momentu òf e ta bisa promé ku e matansa. Pues, oyente hopi bia e bestianan aki nan sa ku nan ta bai wòrdu matá. Dus, nan tambe ta bezig ta deal ku strès pasobra nan ta bai un kaminda ku nan lo bai wòrdu matá. Anto akinan e ta bisa kousanan di strès den animal. E ta mustra e mayor situashon di strès ta bida di e bestianan aki, kual por ehèmpel hopi bia e bestianan ei ku ta bai wòrdu matá, hopi bia nan ta no ta bestianan ku ta wòrdu nutrí, nan nan ta nan tin hamber òf nan tin set, nan no ta bebe awa, nan no ta bebe sufisiente awa, nan tur ta riba otro. A no tin espasio pa kana, tambe ta mustra bo kinanan kayente i tambe friu. Desei nan ta kousanan di e strès di e animal, kayente i friu, tambe kansansio físiko. Manera mi a bisa awor e hopi bia e bestianan aki no tin kamindanan pa nan por sosegá òf nan ta será riba otro, butá riba otro. Dus eseinan ta lokual ku tambe ta kousa strès. Akinan e ta mustra overbevolking, ke un kantidat riba otro, pero tambe un kos sumamente importante di kual e ta mustra kinanan kual ta miedu. Esaki tambe ta kousa strès bou di e animal. Miedu. Bo por imaginá abo mes komo ser humano ora bo tin miedu pa hasi asina tantu ku bo por imaginá bo ku e besti ta pasa dor di dje promé ku e bai wòrdu matá i tur e prosesonan promé ku e karni yega serka nos den nos tayó. E akinan e ta splika e kambionan indeseabel den e karni segun e tipo di strès. E ta mustra djis un parti kinan na manera pasa ku, el bisa manera ta pasa ku humano, strès den animal ta kousa hopi serinan kompleho di hormona i reakshonnan nervioso. Anto kinanan ta mustra ku e e nan a bin ta opservá e dos tiponan kambionan, e tiponan di kambio ku ta tuma lugá den e karni dependé riba ki tipo di strès fis ki tipo di strès e ta. Anto e ta mustra bo e parti di físiko i fisiológiko. Pues, oyente nos por skucha kiko eigenlijk ta lokual ku ta kousa e partinan di stress den e animal. Anto e ta mustra bo tambe segun ku tur e partinan aki tur lokualnan kon e karni ta ta mustra tambe. Dus na e proseso di rigor mortis, ke men na momento di e parti vooral e parti físiko di stress, e ta mustra bo ku e karni na e momento ei ta kòrá profundo e koló, e ta seku i e ta konsistensia ora e wòrdu kòrtá. Ok, akinan e ta mustra tur e partinan aki i tambe ora e ta fisiológiko, ke men parti fisiológiko, e ta mustra un koló no sa pálido i tambe soft, e ta mas no sa awa, e karni tin mas tantu awa. Esei ta ora ku nan kòrt'el. Esei ta lokual ku Pamplona Roger ta bin ta mustra nos den e partinan aki. Tambe oyente tin algu ku pa nos por para ketu for di dje, esei a wòrdu, mas a kele for di e parti mes di Pamplona Roger skibi òf skibi pa Pamplona Roger, kual ta e healthy food, sorry, healthy body, di kual na e página 92 e ta duna nos E ta hasi nos sierto pregunta. Anto e ta hasi e pregunta di, kisas komementi karni ta envolvé violensia kruel kontra, e ta mustra bo si en bèrdat komementu di karni tin di aber ku, nos bisa, violensia i tambe e violensia kruel na animal. Aki nan e ta bisa, kome karni ta envolvé violensia kruel kontra animalnan, lo por tin un link entre e subida di konsumo di karni i kresementu di violensia? Na página 92, Pamplona ta skibi akinana, maske tin evidensia ku ta link ku konsumo di karni i distribuidó i partikularmente ku agresividat ku agresividat. Anto ta mustra ki nan investigashonnan sientífiko mester por a konfirmá esaki. Sinembargo, mirando e kresementu den violensia asina yamá sosiedatnan desaroyá, kual ta afektá muchanan, studiantenan, parehanan, adulto i asta e animalnan, e ta splika kinana un, ke men komo ser, unu mester puntra su mes kisas e ta asosiá ku e kresementu di konsumo di karni, ku ya ta konosí den e konsumo, por ehèmpel, di alkohòl òf uso di droga. E ta splika kinanan di mes violensia semper a eksistí. Pero loke ku ta interesante ta ku e kresementu presisamente inesperá, ke men ora ta inesperá den un sosiedat bon eduká ku tur e nesesidat aparentemente konosí. I akinan e ta sigui splika un di e prinsipionan di epidemiologia a bisa ku ku ta konsidensia no ku konsidensia no nesesariamente ta indiká kasualidat. Esei e ta splika akinan. Esei ta e echo ku tin un paralèl den e kresementu di konsumo di karni i gran violensia no ta nesesariamente ta indiká na e kousa unu pa e otro. Pero den kualke kaso e asosiashon ta proponé un, nos bisa, un trabou interesante i ainda ta wardando riba e eksplorashon pa sientífikonan. Anto akinan e ta kue un parti ku bo sa ora bo wak bon, bo bai wak por ta den e tempunan di pasado den nos bisa antiguo, den e tempu antiguo e ta splika algu sumamente importante kinan. E ta bista asta si tin data sientifiko, tin eventonan den historia di humanidat ku ta suport e kousante, nos bisa e kousante relashon entre komedó di karni i e kresementu di violensia. Akinan e ta bisa, ta wòrdu bisá ku gladiadornan den e tempu di Roma antiguo nan tabata kome karni kurú promé ku nan bai kombate. Sí, oyente, nan tabata kome karni kurú promé ku nan bai kombate. Akinan tambe ta bisa na na Iliad, Homer ta konta ku guereronan tabata wòrdu ofresé banketenan basá di karni entre bataya pa bataya. Dus, ta wòrdu bisa ku e guereronan di e tempunan ei tabata wòrdu ofresé un bankete grandi di di karni entre bataya pa bataya. Esaki ta buta mi kòrda riba e versíkulo den Beibel di Daniel unu. Mi sa si bo ta kòrda, abo oyente, kon e hóbennan aki ora nan a bini, ku rei a bisa nan pa duna nan tur lokual ku rei ta kome, nto nan a para ku nò, nan no ta kome lokual ku rei ta kome. Anto nan a bin ta kome e bonchi, bebe awa pa dies dia i nan a resultá di esunnan di ta mas mihó. Pues oyente bo por bai double check e parti aki hasta um, den Bijbel, e locual cu um, acaba di explica aki, bo por bai wak den Daniel 1 tambe. Y e ta bisa kinanan, tur door di historianan, filosofonan y moralistanan a apunta cierto cumindanan manera carni y productonan di carni cu ta promove agresividad y comportacion violento. Tambe e buki ki a relatá un parti masha bunita mes den Génesis, kual Pamplona a ski a buta kinanan. E ta buta ku na Génesis seis djesun, e ta buta bo bai kòrda bèk, e ta bisa, Awor e tera tabata korumpí den bista di Dios i e tera tabata yen di violensia. Ok? Tambe ta mustra bo na Mateo 24, 37, 38 e ta bisa, Pasobra e benida di Yu di hende lo ta meskos ku e dianan di Noe. Pasobra meskos ku den e dianan ei ku tabata promé ku e deluvio, nan tabata kome i bebe, nan tabata kasi duna pa kasá te dia ku Noe a bai den e arka. Anto akinan e ta puntra, Kisas violencia den nos tempu ta relatá ku e abuso di kome i bebe i tortura innesesario kisas di animalnan, e ta puntra kinanan. Esei ta lokual ku Pamplona Roger ta skibi den página 92 den e parti di Kurpa Saludabel, Healthy Body. Pero yente abo ku ta puntrando, abo ta bisa oke, jefrouw bo a bin ta papia di kosnan di e karni, pero um, Kiko eigenlijk e karni ku e e e e berdura tambe kisas lo por ofresé den e parti aki? Pero promé ku nos bai den e parti aki, promé ku nos bai anda den esei, nos ta bai den un sponsor, nos ta bai den un, sorry, den un sponsor no, den nos sekshon di salú. Nos lo pasa dor di nos sekshon di salú i mesora nos lo bai na nos sponsor di 250 reseta tambe. Felis dia oyente! Nos tópiko di awe ta Kanser di pánkreas. Kanser di pánkreas ta wòrdu konsiderá komo un di e tumornan mas agresivo di e trakto digestivo. Mayoria pashènt di kanser di pánkreas ta fayesé di e malesa aki pa motibu ku e diagnóstiko ta wòrdu hasí muchu lat ora ku ya e no ta kurabel mas. Loke ta hasi e tumor aki tambe un ferfelu ta ku e ta plama bai na e otro órganonan den serkania manera e tripa i e aorta. Síntomanan di e kanser aki ta entre otro, pèrdida di peso, dolor di lomba, Ictericia, esei ta ora un persona su cueru y su blanco di wowo bira hel, curpa cu ta keda hinca y perdida di apetit. Algun cumindanan pa aumenta den bo dieta pa preveni cancer di pancreas ta, frutanan, tomati, bonchinan, fibra y yoghurt. Di e otro un banda, algun kumindanan pa redusí den bo dieta pa prevení kanser di pankreas ta, karni, piská, webu, proteina, kumindanan haltu na kolesteròl i bibidanan alkohóliko. Oyente stimá, kòrda semper ta mihó prevení ku lamentá. Ta p'esei mi ta konsehá bo di kome loke ta bon i evitá di kome loke ta dañiño pa bo kurpa, pasobra e formashon di kanser ta bin mas tantu dor di loke nos ta kome. E lista di e kuminda aki ta wòrdu menshoná mas amplio den e buki di El poder medicinal de los alimentos. Loke ta bon di e buki aki ta ku e ta duna informashonnan amplio tokante di kanser, kon pa prevenié i tambe kon pa trat'é ku kuminda. Pero e no ta papia di kanser so, sino e ta menshoná mas di shen enfermedat Kiko bo mester kome i kon fruta òf bèrduranan ta aportá na sea kousa òf prevení e malesa? I awor a yega ora pa e reseta di awe. E reseta di awe ta un djus ku ta bon pa prevenshon di kanser. Ata aki e ingredientenan, 500 gram di wòrtel, 500 gram di tomati i un kònkòmber. Kòrta e wòrtel i e tomati na pida pida i kaska e kònkòmber i kòrta esaki tambe na pida pida. Djus e frutanan aki den un djuser i meks nan bon den otro. Bebe esaki friu inmediatamente. E bibida aki ta bon pa protehá e sèlnan i evitá nan di desaroyá kansernan. Laga nos hasi di nos parti pa nos kome salú pa asina nos evitá malesanan manera kanser. I oyente, finalmente, manera Juan a bisa den su karta di tres Juan unu dos, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá. Danki pa skucha nos sekshon di salú di awe i te próksimo bia. 250 reseta ku ta prevení i kura. Durante hopi tempu nan hasi nos kere ku kome saludabel ta mas kostoso i ménos agradabel. E dòkternan Jorge Pamplona Roger i Esther Maleksebaria ta demostrá na nos ku e ponensia akí ta ekiboká. Ku 250 reseta ku ta prevení i kura, un buki ku ta ofresé un gran variedat di platonan delisioso ku ta fasilitá den forma progresivo un transishon di un régimen dañino pa alimentá nos mes ku unu mas saludabel i apetitoso. E resetanan vegetariano inkluí den e buki aki ta wòrdu rekomendá pa prevení, aliviá i asta kura malesa i enfermedat. Kada reseta ta aparesé segun klasifikashon di e órgano òf parti di kurpa ku e ta benefisiá. 250 reseta ku ta prevení i kura ta siña bo kon pa prepará diferente tipo di mayonès i salsa, platonan delisioso a base di aros, saladanan kolorido ku ingredientenan inovativo, makaroni italiano i spaghetti ku spinasi, krema di nechi òf almendra, tortilla spañó i mexicano, empaná vegetal, stobá i diferente plato ku batata. Postrenan eksesito i saludabel, un lista largu i apetitoso di resetanan kombiná ku ingredientenan ku ta originá na diferente pais na mundu. E resetanan ta kontené konsehonan pa salú i sugerensianan di kòki ku konsehonan kulinario ku ta kontribuí pa hasi nan muchu mas sabroso. 250 reseta ku ta prevení kura no ta djis un buki di reseta mas, sino un oportunidat pa alkansá un mihó kalidat di bida. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Si oyente, bo por a kaba di skucha e sekshon di salú. Bo por a kaba di skucha e sekshon di salú, pero tambe e material di 250 reseta. Tambe skibí pa manera el a bisa dòkter Pamplona Roger i tambe dòkter Esther, di kual ta amplia. Nan mi bisa bo oyente, hopi bia por ta bo tin asina tantu kookboek Den kas den kashi, anto bo ta bisa ba kansa so bo tin diferente. Na mi bisa bisa bo oyente, e material aki ta bay hasi un kambio. Dikon? E ta mustra bo, asina bo a biel, e ta mustra bo diferente di bo organonan. Dus e ta mustra bo tin kuminda pa kada organo. Pa kada organo tin kuminda. Anto e kos bon ta ku e ta siña bo asta, por ehèmpel, diferente tipo di sousnan, binagernan saludabel, nos no ku tin ta kontené sodium, pero saludabel, ku bo mes por traha, pero tambe e ta mustra bo sousnan di tomati ku ta lokual ku bo mes por traha, lokual ku bo tin bo mes na kas ku bo por traha. Dus diferente manera tambe ta mustra bo sousnan internashonal, Bo ta siña traha bo pan, pita, bo ta siña traha diferente otro kos. Anto si abo oyente ta un hende ku a kansa di kome e mesun konan den pan, e ta asta mustra bo kon bo por traha sierto mantekanan usando nechi òf por ehèmpel lentejas, garbanzo. Dus kon bo por usa e partinan aki vooral si bo a kansa di kome mesun kosnan den pan. Anto e ta mustra bo tambe pa kada kuminda e ta mustra bo Kiko parti di e kurpa ta benefisiá, pero ki otro parti mas di e kurpa ta benefisiá, anto dikon e ta benefisiá e otro parti dje kurpanan? Tambe, lokual ke ta mustra bo pasobra di awe pa mañan bo no por kambia di bo manera di kome, dus bo mester hasi un proseso, e ta un bai dor di un proseso, pero bo sa oyente ku e material aki tin asta un parti di transishon, sí, Un parti di transishon kon tiki tiki bo ta baha bai den manera ku bo ta komiendo pero tiki tiki bo ke mehorá bo ke hasi kambio pa evitá malestarnan e ta mustra bo kon tiki tiki bo por baha di bo manera di kome e ta siña bo tambe si bo ta bisa oke bo no ke kome e ta asta mustra bo kon E parti di kumindanan òf lokual ku bo sa usa normalmente ku keshi òf ku webu, e ta mustra bo kon bo por hasi el sin nan tambe. Dus e ta mustra bo un variashon, tiponan di lechinan ku bo por traha. E parti di lechi aros, lechi koko, lechi almendra, chestnut, dus tur e partinan ei e ta mustra bo. Anto e ta mustra bo tambe e parti di desayuno. Bo desayuno, ki kuminda bo por usa, kiko ta lokual ku bo por ku bo por usa komo desayuno, bo almuerso i tambe bo sena, pero tin tambe e parti di bo kadushi tambe ta mustra bo. E ta mustra bo kon bo por traha bo granolanan, e ta mustra bo diferente bolanan di koko, Diferente e ta mustra bo como ta traha, por ehempel, bolo di wortel, bo ta haña diferente, nos bisa, cosnan di boca dushi tambe den dje con abo mes por traha nan, pero na un manera saludabel y tambe cu ta beneficioso pa parti di bo curpa. No ta un bale la pena pa por tin e informacionnan aki den bo cas, oyente? Pa mas informashon bo por yama na 521 2493, 521 2493 òf bo por app tambe na 663 0331, 663 0331. I oyente si abo ke yama òf ke sa sierto kos lokual ku e tema ku a pasa dor di dje, Bo por yama libremente na tres bia ocho sero dos sero sero. Pues bo por yama tres bia ocho sero dos sero sero. I lo mi bai kontinuá nun parti aki nana. Esaki es lokual ku mi ta bai saka aki ta skibí pa Clemency Mitchell. Dòkter Clemency Mitchell ta un nutrishonista na Inglatera di kual tambe a saka vários materialnan i un di nan ta komprondé nutrishon. Ora bo komprondé nutrishon, mi tin sigur, oyente, ku bo ta bai kambia bo estilo ku kisas bo sa bo ta hasiendo robes pa un mihó. Yamada bon dia. Bon dia, ki prijs e buki tin? Por djis manda un app na 6630331, anto lo mi duna tur informashon pa ku esaki. Bisa e number atrobe. 663. Aha, 03 31. Danki. Bon. Danki oyente. Mi ta warda riba bo app. Um, tambe aki nano e ta mustra na e parti di komprondé nutrishon. Ora bo komprondé nutrishon, bo sa kon bo tin ku nutri i bo no ta djis kome pa kome, pero bo ta kome pa nutri. Anto akinanan ke para ketu na página 30, kual ta puntra, nos mester kome proteinanan di animal òf nos bisa vegetal? E ta hasi e pregunta kinana, el a duna un tabèl di kual ta mustra bo e benefisionan tantu di animal pero tambe parti di vegetal. Anto e ta mustra kinana e parti di animal e ta mustra e parti proteina, e ta bisa konsentrá i no tin fibra. Peliger si kome hopi, esaki ta e parti di animal pero e parti di nos bisa plant based e ta mustra Kombiná ku starch i fibra i tin ta mas yen i tin ménos ta ménos daño. Tambe e ta bisa na e parti di animal, e ta mustra bo, e ta bini ku kolesteròl i tambe vèt saturá. Na e parti di mata, e parti di vegetal, e ta mustra bo no kolesteròl i e ta mustra prinsipalmente vètnan insaturá. Tambe e ta mustra bo, den e parti di animal e ta mustra bo e amino acid sulfur ta filtra kalsio for di e wesunan. Di otro un banda e vegetal ta ménos sulfur i e ta safe pa bo wesunan. Akina ta mustra mas vitamina i mineral n'e parti di animal mester pa metabolisá. Dus mester di mas vitamina i tambe mineralnan pa metabolisá esaki. I den e parti vegetal ta bisa ta trese hopi mas tantu vitamina i tambe mineralnan. Akinanan e parti animal ta mustra bo ku na momento ku bo tuma esakinan e ta e ta digerí muchu mas poko poko i e ta nos bisa e ásido ta muchu mas haltu. I den e parti vegetal e ta mustra bo fásil pa digerí pero ménos ásido mester. No tin fitogémiko den e parti animal pero fitogémiko ta bringa kontra envehesementu i tambe malesa. Fitogémiko, manera mi a yega di splika kaba, ta lokual ku bo ta haña den fruta i tambe bèrdura. ku ta yuda pa kura i tambe prevenshon di malestarnan. Akinan e ta bisa asosiá ku malesanan transmití dor di animal, dus e parti di animal, pero den parti di vegetal e ta mustra bo asosiá ku salú, e mata no ta transmití na malesanan na ser humano. Esaki ta informashon ku a saka for di e material pa komprondé nutrishon, Understanding Nutrition, di kual Clemency Mitchell, kual ta un nutrishonista ta splika bo ampliamente den e parti ei. I nos ta djis bai rekapitulá, mirando ku nos tempu ta yegando, nos ta rekapitulá riba e partinan ku nos a a trese. E ta bisa karni posiblemente ta e mas kontroversial di e produkto di alimentisio. Pa nan e ta parti di e dieta ku bo por maginá òf no por maginá sin dje, no por maginá biba sin esaki. Pa e otro e ta un desgusto òf un náusea di tal grado ku nunka lo bo te riba su mesa. Tambe ta mustra bo, e ta mustra bo eigenlijk ya tur dos gruponan tin e rason di sinti e manera aki i e ta rekomendá pa respetá tur dos. E ta mustra kinanan tambe. E ta mustra ki nan um, e konsumo ta dis, disponé di subimentu notabel di um, varios malesanan. Dus e konsumo di kome karni. E ta bisa partikularmente e malesanan kardiako i tambe kardiovaskular i tambe reuma i varios tipo di kanser. E ta splika ki nan ku animalnan mes, nan mes ta sufri mas malesa dor di kondishonnan pober di kual nan ta wòrdu lantá i tambe den kual nan ta biba. Tin malesanan ku ta wòrdu transmití na ser humano. Kiko eigenlijk ta karni? Karni ta e múskulo di animalnan usá pa kuminda pa hende. Pa ekstenshon e ta inkluí tur e strukturanan ku ta forma e animal su karkas, dus parti di su kurpa. E ta mustra e tehido ku ta rondoná e múskulo manera wesu, kartilahe, kueru, vèt i tendons. E ta mustra tambe e nervionan, e arterianan, e venanan, e vezelnan, e linfátikonan ku semper ta kompañá ku e múskulonan. Tambe ta mustra ki nan nan produkshon di karni for di na e momentu ku un animal ta kla pa mata te na momentu ku e karni ta kla pa kome tin un seri di proseso ku ta afektá e produkto su kalidat i e konsumo e konsumidó sorry konsumidó su salú i ta importante pa komprondé e proseso aki di kual ta konsistí den tres fase básiko. E matansia, dus kon nan ta mata e bestia, tambe e parti ku ta wòrdu yamá rigor mortis, anto tambe e parti di aging. Aki nan e ta mustra e matansia, e ta manera kon e animal ta wòrdu matá tin un efekto importante riba e siguiente kalidat di e karni. Ta importante ku e animal, e animalnan ku ta yega na kaminda e ta wòrdu matá, e yega sosegá i ku nan ta eksperensiá tiki tiki strès posibel promé ku e wòrdu matá. E ta mustra ku nan karninan di animalnan ku ta di strès ta mas fásil pa afektá ku bakteria i komo resultado ta mas pa kambia den e maneranan daño pa salú. Rigor mortis, e ta mustra algun oranan despues di e morto, algun oranan despues ku mata e bestia, e karni di tur e animal, por ehèmpel e animalnan ku tin e sistema nervioso i tambe e wervelkolom, e ta mustra ki nan nan ta bira duru i infleksibel dor di e proseso konosí komo rigor mortis. Aki nan ta mustra aging, e ta mustra e kantidatnan di oranan òf dia despues di e komienso di rigor mortis, kual ta kuminsá disparsé. I akina e ta mustra e punto optimal pa konsumo di e karni ta varia segun e animal i e espesie di e animal i e temperamentu di e medio ambiente. Tambe ta mustra kinanan strès den e animal por afektá e kualidat di e karni. E ta bisa un sientífiko, um, sorry, un signifikante estado, e efekto perhudisial di karni ta dependé di e dieta i e kondishon bibu, dus e kondishon di e bestia tanten ku e tabata na bida kon e kondishon tabata ta. Dentro di su bida. Asta e ta mustra ki nana asta e dianan i ora final ta muchu mas mayor ku influensha ku e ta mustra. E animal ta elevá i pa e karni, e ta mustra ki na e animal ta sensativo na strès. Cual particularmente ta intenso vooral ora durante di e transport pa e luga caminda e ta bay wordo mata. Dus caminda e ta bay ke matansa ta bay tuma luga. Y na momento prome ke matansa, dus prome ke besi aki, e besi ki sa caba cu ta bay wordo mata, un parti di stress ya caba ta e besi aki ta sufriendo di stress prome cu e yega caminda e ta bay wordo mata. Anto akinan e ta mustra e kousanan di strès den animal, e ta mustra e mayoria situashon di strès ta biba den e bestianan aki, des den e baka, e bestianan ku ta bai wòrdu matá. Anto e ta mustra ku mayoria di e bestianan aki hopi bia ta pasa den situashonnan, por ehèmpel, di hamber. Nan no ta kome mes, nan no ta wòrdu alimentá, pero tòg nan ta bai wòrdu matá pa hende kome, òf nan ta sufri, nan no ta bebe sufisiente awa, nan ta biba riba otro, dus nan no ta move sufisiente. Anto tambe ta mustra bo kayente i tambe friu. Tambe ta mustra bo kansansio físiko. Anto un kos importante di kual ta mustra ki nan e bestianan aki tin ta miedu. Nan tin asina tantu miedu. E ta mustra ki nan e kambionan indeseabel den karni segun e tipo di estrès. E ta mustra e manera ta pasa ku humano. Stress, di me manera ta pasa ku ser humano ora tin stress. Stress den animal ta kousa hopi serinan di kompleho di hormona i reakshonnan nervioso, kual ta afektá e, nos bisa e stress físiko i tambe fisiológiko. Tambe ta mustra akinana un parti di e parti di healthy body cual ta puntra e parti di kisas carni por tin di haber cu violencia. E ta puntra kinana e ta bisa cu maske tin evidencia cu tin len cu consumo di carni y disturbidor y particularmente cu agresividad cu agresividad y ta mustra investigacionnan cientifico mester por confirma e parti aki. Sinembargo e ta mustra si cu crecemento den violencia asina yama es den sociedadnan desaroya cual ta afecta muchanan, studiantenan, parehanan, adultonan y hasta animalnan. Uno mester puntra su mes kisas e ta asocia cu crecemento den consumo di carni, cu ya ta conoci di consumo di alcohol, ke men bo sa cu hopi bia e parti violencia por bin di alcohol, di droga, pero tambe kisas ene no ta usando niun di dos, pero si e ta come hopi carni. Bo a para ketu nesey? Anto akinan e ta bisa di mes violencia semper a existi, Pero loke ta interesante ta ku e kresementu presisamente ora e ta inesperá den un sosiedat bon eduká ku tur nesesidatnan aparentemente konosí. Anto tambe nan a para ketu ratu den nos bisa e historianan den pasado, dus eventonan di historia di humanidat ku nan ta mustra ku ta supòrt kousante relashon entre komedó di karni i kresementu di violensia. E ta bisa ku gladiadornan di e tempu di Roma antiguo nan tabata kome karni kurú promé ku nan bai kombate. Tambe ta mustra ku na Iliad e ta mustra ku Homer ta konta ku e guereronan tabata wòrdu ofresé bankete basá di karni entre bataya ku otro bataya. Ta mustra tur, dor di tur e historianan e filosofonan i moralistanan a puntra sierto kumindanan, a apuntá sierto kumindanan, manera karni i produktonan di karni ku ta promové e agresividat i komportashon violento. Tambe akinanan, lokual ku nos a saka, por último, E ta puntra, Nos mester skohe e proteina di mata òf vegetal òf animal? Anto e ta mustra ki nan e parti di animal pero tambe vegetal. I e ta mustra e no tin fibra. Di e parti di animal e no tin fibra, e tin peliger si bo kome hopi kompará ku e mata. E ta bisa. E ta kombiná ku starch i tambe fibra, e ta mas yen, esei laga bo keda yen i e tin e ta ménos daño pa bo. Den e parti di animal ta bini ku kolesteròl i vètnan saturá, pero den parti vegetal no tin kolesteròl i primeramente, prinsipalmente, vètnan insaturá. Tambe ta mustra bo mas vitamina i tambe mineralnan mester pa wòrdu metabolisá. Esaki ta den animal, pero den e parti vegetal e ta trese mas vitamina i tambe mineralnan. E ta slow down e digestion, esaki ta den animal, e parti animal, pero e mester di mas ásido. Den e parti di vegetal e ta fásil pa digerí, pero ménos ásido. No tin fitogémiko den e parti di animal, pero tin fitogémiko ku ta bringa kontra di vehesementu i tambe malesa den vegetal. Anto, tambe ta mustra bo den e parti animal, e ta mustra malesanan por wòrdu transmití pa e animalnan i e ta mustra bo den vegetal asosiá ku e salú, matanan no ta transmití nan malesanan na ser humano. Pues oyente bo a haña informashonnan awe ku netamente mi tin sigur ku e lokual ku bo ta sa amplia un tiki mas tantu, si bo ke sa mas tokante di lokual ku a wòrdu papiá, mirando ku den e tomo uno e ta amplia asina profundo den e parti di tur tipo di karni, tur tur tipo di karni e ta amplia riba dje. Pues oyente si bo ta interesá, si bo ke sa mas informashon pa esaki, bo por yama sinku 21 24 93 òf bo por app 663 03 31 I tambe bo por hasi bo pregunta tokante di awor kon mi ta bai hasi kambia mi manera òf mi estilo di kome. Esaki ta un di e materialnan ku nos a kabi menshoná kual ta 250 reseta, den dje ta mustra bo presis kon bo por hasi tur e partinan aki. Oyente, nos tempu a yega. Nos tempu a yega i mi tin sigur ku e informashon aki tabata di gran benefisio pa abo, bo famianan i tambe eigenlijk bo hogar, bo trabou, tur hendenan rondó di bo. Pues oyente, no a keda mi nada mas di despedí di bo i mi kier a yama bo danki di a permití ku nos tabata den bo hogar i kuminsá na nota pa otro siman tambe bo por skucha nos n'e mesun emisora, e mesun ora ku informashonnan sumamente balioso. Ami Diomali Mauricio kier a despedi di boso, mi ta desea boso un felis dia verder y te otro siman cu Dios ke. Chao! Servisio Edukashon Hogar i Salú den bo kas. Sí, un programa edukativo ku lo inspirá i yuda bo den tur área pa bo por tin un salú optimal. Sintonisá nos tur djarason mainta riba nos página di Facebook i tambe via di Radio Delta 92.7. Kòrda, no lubidá, tur djarason mainta di dies or pa diesunor, Servisio Edukashon Hogar i Salú te den bo kas.